Chini buri rokni hamya chaya jorawo. Dipramo thani buri bedek TWF rok logiwa basajak. Abohanya koktuma kase ferfirka Donpur Bidan Sabhani bisingo khopjaknai kaisa VC tongo o VC ni no khoroksa TWF ni sengkrangjuk bukhuk rojokna murasing Manike enclave TWF ni panda tongmani bagui bobini amchaini buri bodol rokno tubuna bagui o panda wo bo awe mongklai tongmani jorao atum sano stroke ongui thango bini sak belai no hamya ongui thango ulo nukhuni borok logi no rojokina murasing no tubi phaika melagor saknai nogo botabuk melagor saknai nogo klaijak saknai jagui tongo o koktoma no khnawi TWF rok khaba thagi achugui tonglia borok koktoma khnamani logi no thangi sogui lekha TWF Central Committee rok melagor saknai nogo naithaniwo tongkha TWF ni President Monihar Debbarma Shivanjali Debbarma Urmila Energy Tripura tai Rupa Songrok bo haino borok melagor sak hamnogo thangui borok rojokina murasing bai malai koklam salaika bini sak tabuk bahai choliwi tong naikha logiwo je borokni chuksak je borokni mansak TWF Central Committee chuba chuburi kabukha o bukhukno tei logiwo sak hamya jorao fol phokla chawi sak hamton hani fol phokla bo haino yafari kabukha TWF Central Committee TWF ni President Monihar Debbarma saikhanarika chini buri rok chini bukhuk rok borok jesa jorao phano jengjalok klai tongkhe hamyao borok kachai tongkhangke borok koktoma mankhe thangi sogoyo tei chini buri rokni logi chini takhuk bukhuk rokni logiwo borok jorao logi rewi bachai tongnai hamya jorao hanai saikhanarika koktoma thumni rokni bwskango hambai जों दिनै बेलायखेनो आटकाइसा खाखाममानि खबर खोनावै मियावो जों खबर मानखा ससियेल मिडिया ताइ दिनै ताखुक डेभिड मुरा सिंबो जोंनो आनो पार्सोनेल कल खाइबो साका WhatsApp मेसेज रहका आंबो गोबां मा सामंगो गदाल तंमानि बागै नायजा गियांगो उलो हरो नाय बबाय ककबो सालायके दिनै दनपुर बिधान सभानि बिसिङाव खबजाक tamseng kamo ngoni bisi ni bumong hungka kaisa bisi ang pogoi tongka sorry nakadi chini bukhuk rojokini murasi bo tini chini kaisa program tongmani TWF ni maniko enclave abo postpone ungkha bo abo o meeting go borok tumnan bage organize khainani thangtini o at kaisa ustukungoi kalai bo tini melagor hospital kalaijak Enggak bono jeng khobor manma logi no chini TWF Central Committee ani logi tongo ang President ani logi wo ani GS Khoroktam chini bukhuk Urmila bukhuk Shivanjali bukhuk Energy Devi Tripura tai Sipaijala district ni district President bukhuk Rupa borok notu bui ang oro visit khainani tai bono nainyan hini phaikya chini bukhuk rojokini murasingno botabuk susto no tongo kaham no tongo jeng bono chini je mante kisa suba subori phaikya tai samungbo kisa bono pholok jungri phaikya jeng obono kaisa message rinani musungo jotto je kuno amchayang thun je kuno bidan sabhani ingthun chini bukhuk chong at kaisa sori hamya rokpa nangkha je kuno apod bipod hamya chaya angkangkai jeng thangui tongo nai tongo chini bukhuk chongno jeng jotto sombhob jeng thangui chubai tongo uskang ba haino jeng thangka Biloniao kaisa geng rebo jeng thangai arobo jeng aboni bagai bo jeng justice naikha oba hekeno robo romjakha oba heken jeng TWF sob samoyno chini khunjo khobor sokpaima logi no jeng phai naiphaio tai boni bagai jeng jobao ongkhori tongo samong khlai tongo miyawono atkaisa bo chini TWF ni prochar khai tong manche bo प्रचार program ni प्रचार khai tongmani jorasa at kaisa kalai bo ustukung aboni bagai miya notu khabana sarigo jeng tini miya khobor horo jeng hor ungkhaba khobor man phaimali iko jeng tini phung aikhe no phaileke